ngohlala ngisilima sakho Quest. Wena mawuhlala uDJ. Uhlala ubuyela lemuntu la endlini. Mina kumele ngishift embedeni ngilale phansi. Nekungenxa yakho ngetingane kodakho. Wayekumele ungendiso. Kahle kahle ngoneki phambi kwakho. Kusukusela sishone le mntwana. Wena vele usengiphathi kahle la endlini. Kwestamara ngoneni kuwe. Nkulunkulu mina unginika nini break? Wayekumele mina ngihlale ngizabuhlungu enhlitweni yami.